Tripura, ani Tripura, ani Tripura. Yeah, yeah, yeah. Sarik kaham friend chong haino hai tini khe ang bo kisa beraina hai nokhormani ani dol bai, hinkhe tini kisa para berai naigana tang hima khe berai onek baluk kha, hinkhe kheta awal nokbar sip sip bai aram nango, hinkhe tini kisa lama lama kisa ani dol bai kisa berai naigana tang hima khe berai baluk kha. O jaga bo norok boro phaijaman friend chong khakhai nok saima hanai hinkhe peng thangjakno naigana tini kisa berai naigana kho. Iko naigadi o mayo mayo sabo khibika bo tok bikhumuk tokni bukur obo sabo khibibaikha lama gana rogo bo belai srangjakha ang obo nugwi tongmaliya. Borok kwbangma bike bai gari bai yang twi joto borok no lai bai thang bai o. Hwnkhe omo hai lama gana o khibiri khe belai no selengjago ang belai no mwchang ya khe belai no naithokya tamo hai. Sabo khibiri khe amo kisa rok hwnkhe le mwchang khumu. Bo aswk lama bolong tongo, bolongo khibiri maya bo lama o bahai khibika hwno omo. Omo nugwi kisa omo hai tangthu hwnwi ang kisa video khaimani. Hwnkhe o lama hwnkhe yang hwnkhe Kalinagar khe Ranibari thangma road yang khe RK Nagar thangma road. O lama o no khibijak obo. Sabo khibi khe bo ang mwchangjakliya. Sabo rok jani khibika bo ang nugwi tongmani aboni bagwi kisa nokno phunukna hinwi jate omo hai tang hwnwi nokno ang kisa phunukha. Hwnkhe omo hai rok tei tai tang baidi chini para gana borok. Actually khe, jeswk phano wngkha tai kubuni para borok phano wngkha, chini para borok phano wngkha. Omo to actually khe to chini o gana gini borok phano wngna tongo, je hachal borok phano khibiya omo hai tang hwnwi se ang o video kisa nokno phunukna khaimani omo hai khe khaibaidi. Omo khe ang kisa X-ray wngmani ani bokhorok phatwi thangkha. Ani bagwi nokno kisisa share ma khaikha tangwi hwnba khe amo ang kisa video bo upload khaina lerwi thangkha. Ang kaisa video belai no viral wngwi tongo Facebook o, sabo jani aswk model, aswk style khe abo dress subui mela guri tongkha abo belai no ang nugwi tongmani aboni bagwi kisa lukurokno phunukna hinwi nokno kisa video ma swlamkha omo hai rok mwchangya. Tuma morjongma.